Aju ningo ne rendápe Ñandejára ha Tupãsy rérape he'íngo la pa'ígui ohague oipuru plata. Ha entéro javy'ase he'i oĩngo kapo ohórõ saliahápe. Kóva ipahaitéma he'i ndaje la hembieko re'õngue ykére oñeno jey avei. Pepete. Toho la ohóvare he'i ndaje la ventánape opuñete'akue. Bajo peligro está la ganancia, he'i ndaje la guerrahápe oakuende chipái. Ndaipói ápe je'u rei hína ndaje la kilómbope omba'apóva. Kóvante piko la hasyete akue, he'íngo la doctor omano chugui la ipaciente. Hii, a la pita ko iñarõ de otro, he'i torero mingo Ibarra omuña chupe hembieko.